Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siphethe imeko kaVelebhayi kunye ke noBatman. Nizawukhumbula into yokubana ke aba bafana into yabo nguphantsi phezulu. iCape Town Spurs ayivuma ukuthula, ayivuma ukuyeka tu. Emva kokubana ke yayithe yalungiswa le meko kusafa wathi iKaizer Chiefs ke iselungele nokubana ke aba badlali ingabasayina, yaphinda ke iCape Town Spurs yaphakama hema ngenyawo yadlulisa ityala le yalisa kwezinye inkundla apho isithi notshe iKaizer Chiefs ayinalungelo lokusebenzisa aba badlali. Zaphuma ke iziphumo, ndicinga uba ke ziphume ngapha kwayizolo, iziphumo ziphuma zisithi ke iKaizer Chiefs inelungelo lokubasebenzisa abadlali futhi ke elityala ngoku liyaququnjelwa. iKaizer Chiefs mayiqhubeleke ngoku ibasebenzisa abadlali, vumelekile ngokusemthethweni. Bathi ke abaphethe elityala izikhulu zithi ke iKaizer Chiefs kokuqala inelungelo lokubasebenzisa abadlali ngoba babizwa ngokuba bazi free agent. Bathi ke xa bephinda begqitha ke abasemagunyeni kwelityala, bathi ke ii-players ezithe zehla zarelegatwa neCape Town Spurs zawuqala uqalo elitsha phaa kwiMotsepe League okanye kwiMotsepe Foundation. Kuthiwa ke lapho ke ezo players zinegama elitsha ezibizwa ngoba kuthiwa zii-amateur players, into ethetha ukuthi ke azehli necontract ke ebezinayo phaa kwa-PSL, ziyoqala uqalo olutsha ngophaa kwidivision engezantsi. Kulapho ke iKaizer Chiefs ivumeleke khona ukubana ke ingabathatha njenge-free agents ngoba ke abasasebenzisi icontract bebenayo phaa kwa-PSL, baqala uqalo olutsha. Kuxhomeke kubo ke kolo qalo olutsha into yokubana ke bayavuma ukusayina icontract ke neqela leCape Town Spurs baqhubeleke phaa kulaa nto uzala kuMotsepe Foundation. Abafana ke bona bafuna ukubheka phaa kwiKaizer Chiefs, abasafuna ukuqhubeleka neCape Town Spurs. Loo nto ke inika ke igunya lokubana ke iKaizer Chiefs ke mayiqhubeleke basebenzise. Kuthiwa ke abaqeqeshe ababini ke ngoku beKaizer Chiefs, uKhazi kunye noBen Yosef, baselungile lokubana ngoku bangabafaka abafana badlale. Iyawuxhomeka kubo into yokubana ke bazokubadlalisa nini uVelebhayi kunye ke noBatman njenge-attackers ke ezikhoyo phaa kwiKaizer Chiefs. Enye into ke baphulaphuli ke eflasi ikujenelise sisathetha njalo ke ngoBatman kunye ke nalo mfana ke wakwaVelebhayi, into yokubana ke iKaizer Chiefs ibilungise into yokubana ke ingavele nje basebenzisa abafana elityala lingakacaci, isengamahla ndenyuka, iendaphe seyisengxakini, endaphe seyithathelwa iipoints xa sekuphele league. Yiyo laa nto iKaizer Chiefs ke ibingafuna uqhubeleka nabo, ifuna qale kuthuleke, kuboneka into yokubana ke umcimbi ubhekwe kweliphile icala. Nangona nje isakhala iboss eCape Town Spurs isanhlempeleka, ingakoneli, ingakayi-understand bakwenzeka ntoni na, asiyazi bifuna kude kuthweni ngoba nakule ndawo ithumele kuyo le case ibuye icase sithi ke iKaizer Chiefs ke iyakhululwa, mayibasebenzisa abafana, ayinatyala futhi elityala ngoku maliququnjelwe liphele. Abaqeqeshi beKaizer Chiefs balenikezwa igunya lokubana ke bangabadlalisa ke abafana babini. Nani ke baphulaphuli ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nizeke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.